أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نويت أن أعتكف بهذا المسجد سنة لله تعالى. Sengajaku beriktikaf pada ini masjid sunnah bagiku karena Allah Ta'ala. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن أبي نجيد عمران بن الحصين الخزاعي رضي الله عنهما أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا، فقالت: يا رسول الله، أصبت حدا فأقمه علي. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال: أحسن إليها، فإذا وضعت فأتني. ففعل. فأمر بها نبي الله صلى الله عليه وسلم فشدت عليها ثيابها، ثم أمر بها فرجمت، ثم صلى عليها. فقال له عمر: تصلي عليها يا رسول الله وقد زنت؟ قال: لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم، وهل وجدت أفضل من أن جادت بنفسها الله عز وجل. رواه مسلم. Alhamdulillah, puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah, kembali lagi kita pada malam hari ini bermajlis, bersilaturahim, dan beriktikaf dengan satu niat semata-mata kita menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam selalu tercurah ke haribaan junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, serta para sahabat dan kerabat, zuriat, tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Masih lagi kita membicarakan tentang taubat. Setengah daripada taubat diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah seseorang hamba mendudukakan dirinya untuk memperbaiki dirinya dengan taubat tadi, yaitu dengan ia berusaha menuntut ilmu agama. Maka itulah di antara taubat nang diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita barataan termasuk orang nang diterima taubatnya. Amin ya rabbal alamin. Di antara hadis Nabi yang ke-22, riwayat daripada Abi Nujaid, nama sidin Imran ibn al-Husain al-Khuzai, bahwasanya ada seorang perempuan bini-bini dari satu kampung nang bernama Juhainah. Ini nama satu kampung lah. Nama si bini-bininya itu menurut syarah di sini adalah Khaulah binti Khuwailid. Inya mendatangi Nabi. Wahia, dan keadaan si bini-bini ini dalam keadaan hubla, artinya hamil, minaz zina, hasil daripada perbuatan zina. Artinya kawin di luar nikah. Jar kakanakan wahini GBHN. Apa garang artinya? Gawi badahulu. Nah, jadi si bini-bini ini mandatangi Nabi, tujuannya handak bataubat. Rupanya inya dalam keadaan apa? Hamil di luar nikah. Oleh sebab itu dalam Al-Quran, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyah wa sa'a sabila." Jangan engkau mendekati akan perbuatan zina, karena zina itu perbuatan nang jahat, fahisyah, dan sepaling jahat jalan. Nang paling nyaman apabilanya ada kemampuan untuk menjujur, ya kan? Nah, bawa kawin. Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Wahai para pemuda-pemuda, barang siapa nang inya kawa, istita'ah, ada baisi penghasilan, kawa menjujur seorang perempuan, maka hendaklah nyawa bawa kawin. Apa faidahnya kawin itu? Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Karena dibawa kawin itu mata terjaga. Mata kada kamana-mana, apalagi ka ranjang. Artinya matanya terpelihara, ada sudah nang diitihinya. Jaka, apalagi di dalam hadis Nabi, ujar Nabi, apabila seorang laki-laki dia memandang kepada istrinya, kemudian si istrinya memandang kepada suaminya, maka terjadilah pandang-memandang. Pandangannya bisa dengan syahwat ataupun kada syahwat, tapi saling bapandang-pandangan. Urang Banjar itu bacacangangan, ya kah? Nang laki mancangangi nang bini, nang bini mancangangi nang laki. Sakalinya sama pada muha hirang. Artinya bakas napa kah muha ni berdua, jadi tatawaan berdua. Apabila seorang laki-laki memandang kepada istrinya, istrinya memandang kepada suaminya dengan pandangan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang kepada keduanya dengan pandangan rahmat. Nah, lamun pian bakalahi lawan bini kada kawa bapandang-pandangan ngini, bahkan bapaling-palingan. Jadi nang di zaman nang kaya ini nih lah, kada usah bakakalahian gin. Laki bini nih, baapa bakalahian? Biar kada baduit, tapi rumah tangga harmonis. Dengan makna napa? Rumah tangga harmonis artinya harum dan manis. Bukan makna rumah tangga harmonis tadi haur-haur manangis. Kada. Pabila nang laki mancangangi nang bini, nang bini mancangangi nang laki, maka Allah memandang keduanya dengan pandangan kasih sayang. Datang bagawi, Nang bini mancangangi nang laki, ya kan? Nang laki pun mancangangi nang bini. Senyum pulang nang bini. Padahal kada bakulih nih bacari, ya kan, hari ini gagal, kada gol tuh kada, tapi gagal. Apabila sambutan seorang istri terhadap suaminya dengan pandangan senyum, ya kan? Apalagi jar guru bahari, jar sidin senyum Pepsodent, ya kan? Biar hirang tapi senyum. Ini mana hirang, mana paramutan pulang. Ya, urang kampung tuh irangan irangut. Mana hirang, mana marangut. Lalu hati si laki ngini walau kada bapakoleh, napa gembira jadinya. Cuman nang bakalahian ni antik jua pang. Bakalahi tarus lawan nang laki, lawan nang bini jua, iya kah? Hah? Kena batasmiahan, antik kalo. Di mana ya kesempatannya tah? Itu jar guru lah. Nah, apabila sambungan hadisnya, seorang laki-laki tadi memegang tangan si perempuannya dan si perempuan pun memegang tangan suaminya, maka ujar Nabi, guguranlah di sela-sela jarinya ini dosa-dosa keduanya. Jadi rancaki bajajapaian pian. Jakah ini kada bajajauhan, biar ja kada aktif lagi tapi baparakan barang, ada jua fadilatnya, ya kah? Ha? Mentang-mentang kada napa, kada aktif lagi lalu ai pisah ranjang, kada usah. Ada lagi pahala bapandang-pandangan. Nah, ya kah? Ini hadis Nabi nih. Lah, napa? Bajajapaian, maka gugurlah di sela-sela jari kaduanya akan dosa-dosanya. Nah, pokoknya lamunnya kada babini kada tahu ini, kada ada fadilatnya. Dua rakaat orang nang mempunyai istri lebih baik daripada 70 rakaat orang nang balum babini. Oleh sebab itu, marilah nang balum babini, silahkan babini. Itu kesimpulannya. Tapi ingat, harus dengan uang jujurannya, ya kan? Kalau mintu kupinang engkau dengan tasbih, kada mau. Harus seperangkat alatnya, seperangkat. Itu kisahnya aja seperangkat itu, ya kan? Lawan pulang lamunnya bakawinan, ya kan lah, waktu akad tadi kada usah gin basambat nang mintang-mintang 100 juta jujurannya, kada usah gin, ya kah? Kasian kawan nang di higa mandangar. Kayapa nya kawan mun 100 juta tu duitnya, aku ja kada pernah malihat duit 100 juta. Pangulunya haja kada pernah mamingkuti 100 juta. Jaga perasaan nang lain, ya lah, santai ja, santai ja, ya kah? Berapa jujurannya ja, ya nang kaya urang ai tu, ya kah? Mbah nang kaya urang. Pabilanya bakakawinan pulang akad nikah, si bibininya jangan ditatayakan. Ini supaya tahu nih, ya kah? Jangan manuruti napa, manuruti di TV, jangan. Itunya film banar ai. Jangan. Pabila sudah qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahril madhkur, kaya apa saksi? Sah aja. Nah, sudah dah. Hanyar ai kaluar biniannya. Tanda tangan, bafoto, ya kan lah. Ini balum apa-apa lagi, ditatayakan sudah. Pabila talanggarnya nang ini nah, ya kah? Ulamanya badiam haja nang di Banjar nih. Akan terjadi bala. Jadi sama-sama menjaga nang. Kanapa sampat terjadi perzinahan? Di antaranya ya itu tadi. Ujar urang apa, ujar urang dahulu nih, urang Hulu Sungai, akibat pergaulan. Pergaulan. Ya kah? Urang Hulu Sungai, apabila itik ya kah kada bulik nih magrib, kada simpun ke mana, kanapa ngaran, ke sarangnya, ke tempat inya nih si itik nih abut, ya kah? Mun sudah anak kadada, biasa ai. Anak jam 10 kaluar, ampun maaf lah, pian jangan tersinggung, ini kisahnya aja. Anak bibini, ya Allah, bujang jam 10 turun ka rumah, apa diulah? Abah mamanya malihatakan, hati-hati. Pian bertanggung jawab di sisi Allah kena. Wa kullukum ra'in, ya kah? Wa kullukum mas'ulun an ra'i. Kita pacangan ditanya kena kacamata lawan anak kita. Kenapa sempat terjadi? Karena lepasnya kontrol seorang abah dan mama daripada pergaulannya. Jangan salahkan. Ya kah? Terjadi hamil di luar nikah. Kenapa? Karena abahnya kada mengontrol. Abahnya sibuk bacari dunia, anak dilihatakan. Jangan. Kasian ni umat Nabi Muhammad. Ya kah? Tapi sudah zamannya. Ini zaman akhir zaman. Banyak anak nang durhaka. Ya kah? Nang inya kada maasi lagi lawan kuitan. Dipadahi jangan bulik malam, subuhnya bulik. Bebangat berarti. Tapi orang tua nang baik, nang handak supaya anaknya baik, inya kada napa, kada muyak mendoakan anaknya setiap waktu, bahkan bangun tengah malam, "Ya Allah, ya Rabb, jadikan anakku menjadi orang nang saleh, jagaakan inya, ya Allah, daripada dunia nang menyesatkan inya." Doa kuitan kabul, mengalahkan doa 70 orang wali-wali besar. Jangan putus asa. Walau anak kita kada kawa ditagur, tetap doakan inya. Ini orang tuha nang baik. Karena zaman wahini kalau kita baisi anak, ya kah, jangan sampai kita karasi. Dilumbar-lumbar aja dulu, kasian inya. Ngalih, lain urang bahari. Bahari lawan wahini kan beda. Bahari kadada nang ngaran HP, kadada, televisi pun kadada, ada jua hitam putih, itu gin sakampung saikung nang baisi. Ya kah? Wahini, ya Allah, ya Rabb, kesempatan untuk maksiat di mana-mana. Lah, ya kada? Buka aplikasi. Aplikasi apa gurunya? Ya buka ai. Banyak situ terjadi perzinahan. Macam-macam. Wahini zamannya zaman now. Ya kah? Nah, periksa anak kita masing-masing. Siapa kawannya? Kamana inya bakawan? Karena pian kaina mas'ulun an ra'iyati. Pian akan ditanya tentang nang dipimpin pian, anak dan bini. Ya, mudahan kita ni barataan selamat, ya kan lah. Anak bini kita selamat. Karena zamannya zaman fitnah, akhir zaman. Banyak anak nang membuat abahnya nang aturnya masuk ke dalam surga, ujar nang anak, hadangi dulu malaikat. Tu abah ulun jangan dimasuk dalam napa surga, hadang dulu. Ulun ni nah, ulun kada dilajari sidin. Disakulahakan sidin kada, sakulah ai tapi kada tahu kisah agama, kada kenal lawan Allah dan Rasulnya. Kada tahu kisah sumbahyang, kisah bajakat kada tahu. Nah, sekarang ulun maminta abah ulun masuk ke dalam neraka jua. Apa habar? Kita handak barataan masuk surga, anak dan bini. Tapi buktinya pendidikan inya bukan pendidikan agama. Agama kada melarang didik anak pian dengan didikan dunia, silakan, tapi beri waktu untuk inya belajar agama. Sisihakan waktunya. Jangan haur duit haja. Duit haja nang dipikirakan, ya kah? Hah? Urang di dalam kubur tu kada lagi duit. Nang manyalamatakan tu kena amal, bukan duit. Lah, ya kah? Jadi si bini-bini ngini mandatangi Nabi dalam keadaan bunting di luar nikah. Hukum fikih, orang nang berzina, nang inya sudah nikah, lalu inya bazina, ya kah? Nikahnya nikah atau napa tadi, di luar nikah, ya kah lah? Apabila inya terjadi perzinahan, orang nang inya ini pertama mukallaf, balig berakal, ya kah? Dan inya sudah pernah nikah, tapi berzina lawan nang lain. Hukum fikih, hukumnya hukum rajam. Ini hukum nih, lah. Caranya, awaknya ini ditanam ke bawah apa? Ke dalam tanah. Kemudian gulunya, ya kah? Sampai gulu nih nah, ini gulu jadi nang katahuan itu ditawaki, dilontari lawan batu. Ini hukum bagi orang nang berzina nang inya sudah nikah. Dirajamnya sampai mati. Jadi diandak di pinggir jalan, jadi ada nang melihat, tawak, wajib nawak nih. Nah, itu hukum apa? Hukum fikih agama nang bujur. Nang inya nikah di, apa, berzina di luar apa, lawan selain lakinya nih, nah, minta hukum had ngarannya, ya kah? Wajib dirajam, awaknya dipatak ke dalam tanah, kemudian dilontari dengan batu sampai mati. Nah, jikalau orang nang berzina ngini orangnya bujangan, sama pada bujang, ya kah? Nah, maka hukum hadnya dicambuk dengan 100 kali cambukan. Itu hukum pertama. Nang kedua, inya akan dinapa? Dieksekusikan, artinya dijauhkan daripada negerinya sejauh perjalanan masafatul qasar selama 1 tahun. Ukuran 90 kilometer. Jadi diandak, ya, kalau dari sini misalnya Kandangan, ya kah? Nah, ini kada boleh badiam di Banjar. Ini hukuman untuk orang nang berzina, nang inya bujangan. Nah, minta. Wajib nih, ini hukum Islam nang bujur, ya. Tapi kadada pang ini nang melaksanakan ini, ya kada lah. Kalau nya negeri Islam itu wajib kali itu tadi dilaksanakan hukum itu tadi. Kalau kita di sini, pabilinya inya bezina, ya kah, inya beisi laki, ya kah, nang sikung beisi bini, lalu inya bezina, kada apa ai. Lah, Padahal hukumnya dosa tuh, wajib inya bataubat. Nah, taubatnya tuh ya di had tadi. Sedangkan hukum kita kadada kaya itu. Lalu kaya apa caranya? Nah, ya pada banyaki istighfar, minta ampun lagi. Kanapa, ujar napa? Ujar polisi, kanapa jadi ikam bazina? Jawabannya kaya itu, ulun hilap. Itu ja jawabannya. Hilap janya. Bujur jua pang lah. Tahilap-hilap. Tahilap nyamannya lah. Padahal berat banar nih. Ini kan hadnya, oh, kalau inya tadi beisi bini, nang seikung beisi laki, lalu inya berzina. Ya kah? Nah, hukumnya dihad, dirajam sampai mati. Itu hukum Islam. Ada lah nang melaksanakan kaya ini? Kadada. Nah, minta telah. Jadi berat banar, berat banar bataubat tadi. Ini si bini-bini ini mendatangi Nabi handak bataubat, ini mengaku jua. Nah, di dalam Al-Quran, "Az-zani waz-zaniyatu fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah." Laki-laki nang berzina, perempuan nang berzina, maka cambuklah setiap daripada mereka, ya kah, dengan 100 kali cambukan. Ini khusus urang nang bujang. Lalu inya berzina. Jadi 100 kali dirajam. Nang kedua, inya diusir dari negerinya ke tempat, ya kah, ukuran masafah perjalanan kasar 90 atau 80 kilometer. Jadi jangan, kada boleh badiam di situ tadi. Cuman nang berat tadi nang urang nang sudah kawin, bezinah, nah ini berat banar nih hukumannya, dirajam sampai mati. Faqalat, ujar si bini-bini tadi, "Ya Rasulullah, asabtu haddan. Asabtu haddan," ujar si bini-bini tadi. Ulun telah manganai akan ulun akan had. Fa'aqimhu alayya, ujar si bini-bini. Maka ya Rasulullah, laksanakanlah eksekusi lawan ulun. Ulun siap. Ulun memang mengerja dosa, tapi ulun tahu hukumnya memang kan, tapi ulun mengaku dan ulun handak bataubat. Maka pabilanya inya sudah pernah kawin, ini sampai mati hadnya. Iya kah? Mun sasapalih kada panakun bapadah lawan Nabi ini pacangan mati. Fada'a Nabiullah sallallahu alaihi wasallam waliyaha, lalu Nabi memanggil akan walinya, abah mamanya. Faqala, ujar Nabi, "Ahsin ilaiha." Nah, ujar Nabi mamandiri napa abahnya, "Baik-baik pianlah lawan inya." Nah, ya kah? Han, itu tah. Jadi urang nang mengerja dosa kaini pun tetap kita marasi inya, kasihan inya. Beri jalan inya supaya inya mau ampih bataubat, kan mintu kada lah. Nah, fa idza wada'at fa'tini. Kaina ujar Nabi, lamunnya inya kena melahirkan, ya kah? Ya, baik dengan secara normal ataupun sesar, fa'tini, kena datang ke sini, ujar Nabi. Fafa'ala, lalu melahirkanlah si bibinian ini, lalu diunjuk, artinya didatangkan lawan Nabi. Fa'amara, maka menyuruh biha, dengan si perempuan tadi, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, fasyuddat alaiha thiyabuha, lalu diikatlah akan bajunya. Di napa jar kita? Nah, diikat mintuh. Sebagai hukuman rajam tadi. Tsumma amara biha, kemudian Nabi menyuruh dengan si perempuan tadi, farujimat, maka dirajamlah si perempuan tadi sampai mati. Nah, lalu tsumma shalla alaiha, lalu Nabi imbah inya mati dirajam tadi, lalu Nabi menyumbahyangkan. Sumbahyangkan. Faqala lahu Umar, lalu ujar Sayyidina Umar, inilah, "Tusalli alaiha ya Rasulullah wa qad zanat." Sampian sumbahyangkankah si bini-bini ngini? Padahal inya berzina, ujar Sayyidina Umar. Wajar aja pang mun murid tu batakun lawan guru, ya kan lah. Tu wajar aja batakun. Wajar lah. Jadi disebutkan di dalam kitab Sabilal Muhtadin, ujar Datu, kebanyakannya orang itu banyak tersalah masalah hewan korban tadi. Di mana salahnya? Waktu ia membeli tadi, dah kah? Lalu ujar nang apa? Nang manjuali ini sapi. Ih, sapi apa garang ini, ujar nang manjuali ini. Ini sapi sagan korban ja. Maka hukumnya jadi hukum wajib, kada bolehnya memakan dagingnya. Nah, kebanyakannya mungkin banyak tasalah di situ tadi. Atau pian paratan mamingkuti sapi tadi, lalu pian mambawa, lalu ada nang lalu batakun, "Tu sapi sagan apa?" "Sagan bakorban dah pian." Maka jadi sapi korban wajib, kada boleh memakan. Nah, minta, "Bapa, kaya apa caranya nyembalih sapi tu?" Atau mintu nyawa jan batakun, jadi diam ja, tunggui ja bonnya, nah, ranai ya lah. Ai, silakan dalilnya buka di kitab Sabilal Muhtadin Datu Kalampayan. Kebanyakan nih ucapan itu nang kada terkontrol di sidin, ya kah? Jadi hukumnya wajib korban tadi. Maka kada boleh memakan dagingnya. Si inya nang baucap ini nang antara tujuh ini nah. Lamun nang kada bakorban baucap kada apa ai, inya kada bakorban. Baapa inya baucap, ya kah? Nang batujuh, nang batujuh nih, ya kah? Jadi pulang nang batujuh ngini, ya kah? Inya misalnya satu orang dapat berapa misalnya? Dia berapa? Hah? 2,5. Ah, bagus tuh. Yang batujuh dapat berapa? Hah? Dagingnya kan? Ah, dagingnya 3 kilo. Nah, bagus. Ini kada. Nang batujuh, 7 kilo, itu ngarannya nyumbali sapi. Kada bakurban ngarannya. Nah, itu bagus. Paham ai? Nggih, nang batujuh nih. Bagus, ya kan? Lawan pulang jar guru ulun, nang batujuh nih kada boleh mamakan apa buntutnya, kada boleh makan tanduknya. Nyata ai tanduknya. Jadi ukuran tanduk tuh jar guru dikasih nah. Jadi nang batujuh kada boleh memakan ngininya antara ngini. Nang kedua tanduknya, nang ketiga ini nah sepatunya nih. Apa ngarannya, batisnya, batis nang antara sepatu nih. Jadi kalau menatak tuh ke atasakan sedikit. Jadi kawa ja ngini sagin nang apa, nang buah nang manyiangi nih, ya kan? Jadi bisa nang ini nang ambil apa nang batujuh boleh. Caranya jar guru kayak itu lah. Akhirnya betakun yang belajar kan, belajar kada kawa sembarangan ya kan lah. Supaya napa? Supaya afsah napa korban orang nih. Nah, kebiasaan kan kalaunya kepalanya tuh kebanyakannya sagin nang menyembelih. Ya kah? Bayangkan pian mun 10. Banyak banar bisi kepala 10. Ya kah? Oh, sabuting kapala tu banyak dagingnya, ya kan? Nah, itu tuh. Kan parak lah korban nih. Ai, ulun guru sudah bakorban. Nah, bukan masalah sudah. Pabila ada kemampuan bakorban. Kalau pang sudah seumur hidup kada, tetap diharusakan kita lamun ada duit. Sudah guru ulun sudah aja apa, ngarannya batasmiyah aja, baakikah sudah, akikah sakali aja lah, bakorban sudah, kada tenang aja lagi aja. Urangnya baduit banar, ah bukan kaya itu, tetap disuruh walau sudah berapa kali kah, ya kah? Nah, lawan pulang mintu jar guru ulun, lamunnya masalah kurban, kalau pang di sini misalnya kurban tahun ini 2 juta berapa misalnya, 800. Nah, wadah ulun 2 juta 700 ja. Nah, pian jangan memilih nang lebih rendah, jangan. Karena setiap ibadat pabilanya tinggi, tinggi lagi nilainya. Ini kada mencari nang paling murah. Ya, astagfirullahaladzim. Sapinya kurus banar dibuati batujuh, kaya apa pian bayangkan. Ada urang mencari nang gagah, ya kah, nang 3 juta kah panitia, ya kah? Bagus lagi. Supaya napa? Dibuati batujuh ni kuat inya. Ini kada, kasihan nang harga murah tadi. Anu pang guru ya, sesuai kemampuan, ini bujur aja pang, ya kah? Cuman kita disuruh nang lebih bagus lagi. Kaya itu ibadat ya kalo. Jadi kurban ngarannya gin kurban. Kurban tuh kita mendekatkan diri kepada pengorbanan kita, itu maksudnya. Ya kah? Nyawa ja kawan bakorban ngan hendak bakorban perasaan nah, ya kah? Lain pulang juga. Jadi pabila ada kemampuan bakorban, kada mahadang udah sudah, ya kah? Pabila ada duit bakorban ja. Kalau perlu cari nang talarang tadi di masjid berapa misalnya, 28 misalnya, ya kah? Nah, umpat nang 28 tadi. Inya pian nang umpat bakorban ni kada tahu kisah banar, inya tahu beres ja, ya kah? Ada tahu panitia nukar anu, nukar anu, nukar anu, ya habis tu lik-likan. Kada tahunya kisah ngintu. Cuman karena nilai kita ini nilai napa, artinya menolongiakan, bukan handak mengambil ujungan, kada, ya kah, menolongiakan nah. Nah, kemudian ujar Sidina Umar, kanapa pian sumbahyangakan si bini-bini ngini makanya bazina? Nah, kah, nya urang kada tahu wajar, murid betakun. Lalu qala, ujar Nabi, laqad tabat taubatan, inya sudah bataubat. Lau qusimat baina sab'ina min ahlil Madinah, jikalau dibagikan antara 70 orang nang berada di kota Madinah, lawasi'athum. Nah, jikalau taubatnya ini nah dibagi, ya kah, antara 70 orang nang ada di Madinah, niscaya ja kita napa meluaskan kota Madinah dengan taubat si bini-bini ini. Wa hal wajadta afdhala min an jadat binafsiha azza wa jal, dan adakah engkau dapat nang lebih afdal daripada bahwasanya inya si bini-bini tadi mengorbankan dirinya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya mau mengaku dosanya, inya menyerahkan diri lawan Rasulullah, ini hebat banar. Berarti inya tu dapat keampunan dan jamin surga karena telah melaksanakan apa? Had tadi, kisasnya, yaitu dirajam sampai mati, dan Allah menerima taubatnya, ujar Nabi. Nah, jadi walau gawiannya tadi zina, tetap Allah Ta'ala, lamun kita handak bataubat, Allah menerima taubat siapapun, kada bapilih siapakah urangnya, gawiannya kayapa kah, lamun inya handak bataubat, Allah Ta'ala maha luas taubatnya. Nah, kira-kira nah itu ja ulun sampaikan. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في أولادنا وأزواجنا وذريتنا ولا تضرهم، ووفقنا وإياهم لطاعتك وارزقنا برهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، لا قوة إلا بالله.